dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti datdatlag a lapis. Simple laeng ti panagbiag dalara ken dagiti dadakkel na ubing. Nasingpet ni Lara ngam gapo ta saan daket nga rod ama ko na abaknang. Kanayon nga uyawen dagiti kaay-ayam na. Banag a kanayon met apakasairan tiriknana. Saan met amaliwayan dagiti naganak na ti mangilawlawag iti sitwasyon da. Kanayon nakiddawen ni Lara abumak ng dakuma. Tapno sumardeng metten dagiti manguy-uyaw ken kuana. Iti maysa nga aldaw ket apay analiday ka manan, anak ko. Kasano nanang, inoy-uyaw nakmanan ni Mitoy. Anya? Una nang, rut-rut ka no ti badok. But-but pa iti tsinelas ko. Si kakit dimot, anak ko. Saan ka kadipay laeng anairuam kini Mitoy aka ay ayam mo? Masagsakit anak ngamin nanang. Ore asino mata, no kanayon latan nga uyawan da ka. Kat siguro masakitan ka. Ala, husto na nako. Sana bali taagsalsalukag kami mat kinitatang mo. Itikas na, kat maipaay mi dagiti kasapulam. Masyanak mo't iti anak ta kahit Marlene. Bernie, Iso na lang tamumot mo niya ti kasasaad tayo iti biyag. maawatan ka. Iso nga rod akanayon mat nga ilawlawag ko kinilara. Asan arumbang nga agliday. Anyat amuna ngay. Amangan no sumaya at tumatlaang ti panagbiag tayo. Di magunod ng tumatlaang ti amin na kayat na. Naimbaglangan taman nakaawat ka ba kahit? Tano saan? Amangan no inapan akon. Kaputa di kayo mat mapaginawan. Bernie lakay, sa anak nga agsapol itinarang ay apanagbiag. Tilaang kayat ko kat naragsak tayo akanayon. Kanawan ti agsaksakit kada tayo. Sana bali, ta saan tayo mat alumanglangan amangan. Bakit? Day talaeng, umdasan kanyak lakay. Isu adi ka kumaagdanag. Apay nga da ka dito eh. Kataman matimot mo amon mo nyekam. Saan mat siguro adakas? Saan ka di, neneng? Dakas! Ta saan da ka akayat akay ayam? Ha? Iso pumanaw ka dito eh. Saan da ka akayat? Tanaang dud ka. Ala, di na kumamot pagsawan iti kasta. Sanak nga ang dud, dagdigdigo sakmat. Wana, ngam kanayon mat anday ta tibadom. Rut-rut. Iso pumanaw kan dito eh. Ta saan da ka akayat akay ayam? Umadayo kan. Hoy Lara, anyat ar-aramidam ditoy. Ha? Mitoy? Anyat ar-aramidam ditoy kunat. Kwa? Sige, tamapanakon. Rumbang lang San ka mat akayat akay ayam kat? Alan, umadayo kan, ta saan ka akayat na makita? Sige nga, Rod. Talaga akaguradak. Gaputa marigrigat kami laang. Nagsakit at talaga tirik na. Nagalas ti trato da kanya. Kanayan latan nga ilitliding dag. Basal ko aya, no awan nga ruti paggatang miti sa bali abadog. Saan ka nagsangit, Lara? Ha? Asino dyan nagsao?
Kasta ka di? Amok ti parikot mo. Kat di ka agdanag. Taad da itat kukin ka. Ha? Anya nga dayta? Atoy. Dayta, igamon ti sagot ko. Lapis? Anwag daytoy a lapis. Dayta ti makasulbar iti amin a parikot mo. Ipaay na ti amin akit daw mo. Ngamsapay lakuma. Taaramatam iti kinaimbag. Ken agtalinaet kuma ti kinasayaat mo. Anyat araramida man ako. Ang do-drawing nga, tatang. Kastaya. Anya nga hindi tayo draw-drawing mo. Daytoy tatang, oh. Kitaan mo? Ne. Nagduduma mat aprotas dahi tanak ko. Wan, tatang. Hala. Kasayatan nanti kasta nga araramida. Ngam ti mapan kakit din iti ayan dagiti kapatadam. Kat uyawan da kalaang. Sige anak ko ha. Panawan ka pa dito, Iwan. Sige laang, tatang. Ina, nag-iimas na giti in drawing ko a prutas. Sapay ko mata makapanganak mat iti kakastoy a prutas. Ha? Kalaat nga adda kakaimas sa prutas sa nagparang iti sangwanak? Ha? Ay, tin-drawing ko a prutas diti papel. Awanan? Kaya't nga taasawan daytoy, anagbalin apudpud no tin-drawing ko a prutas. Tinasayat, pan ka na imbag. Ag-drawing ak iti chinilas. May sapay. Aday ta. Kaya't ko kumati maadaan iti kastoy at tsinelas. Ala! Kalat nga adan tsinelas dito'y sangok. Katen drawing ko. Nagpukaw. Ha? Ano kasta? Man nakabalin da ito'y lapis nga inted kanyak dan sisid. Amin nga drawing ko. Nukid dawag, magunod ko. Ne, papanam nga Lara. Iti ayan dagiti kaayayam ko, nanang. Anya, ang mga nuuyawan da ka man ni Jayan ako. Saan danto na marami dayta? Ha? Pag ko na aman. Di mo ka di madlaw? Saan ni narot-rot ikawas ko? Kan saan mo tanabot-bot ti tsinelas ko? Huwag nga agpaiso. Sige, nanang. Inakon. Pinanawan ako ni Lara. Nangalaan na ngay iti kawas kan chinilas na. Apay asabali mo't tanti suot na. Talaga natangkan ti ulom si Kalara. Saan da kakayat kunami lang arudan. Ngam may kalata. Kita man. Nagpapanawan dagiti kaayayam ko. Saan ko mat siguro abasol? Saan ka di, mitoy? Ha? Kan kidaam, oh. Saan na narot-rot ti badok? Saan matan abot-bot ti tsinelas ko? Bibiyang ko ngay. Talaga kit di nga agraraman ka. Di ta ka man lan. Kasta gaya ma. Agbiag ko mato in drawing ko nga aso takagatan na ni mitoy. Anay ko! Kinagatnak ti aso! Anay ko! Anay! Dayta ti gunggunam mitoy. Dayta ti ganamam. Mas dawa kada giti mapaspasamak dito yung lugar tayo, Marlene. Uray siya nga Rod, Bernie. Idi na minsan, kalaat-lata ka nung adda nagparang nga aso anang kagatkin ni Mitoy. Saan ka no anasiputan ni Mitoy no nagkapuan ti aso?
Idi sa pulanda. Awan mat kada tayo ti akin tarakan iti dayjay nga aso. Ngarod Itay lang. Kasla na addaan ka no itibyak jamun munye ka ni Neneng. Ket impungot na ni Neneng. Ay nalakay. Karkar na dagita apasamak. Iso anak kabutbutang. Wan ngarod. Ngam di anak tamatan. San man lang agbutang? Kas ita. Awan manan ditay balay. Napanan naman nga tanaya. Jakman mat amo. Dilagtal na kuma dito'y balay ni Lara. Taamangan no isuntukit diti pakapasamakan ti karkar na. Mabutangan dagiti ubing nga sigod ang manguyaw kanyak. Sandan nga walang-walang pay. Kanda ngamin nga damat karkar na ang mapasama kadakwada. Sanda nga amo asyak amin ta akin aramit kadagi chay. Babaan ti tulong ti datdatlag alapis nga inted kanyak ti ansisit. Ita, awanen ti mabalin ang manguyaw kanyak. Nawaya ako na mga ramid iti amin na kayat ko. Ha? Tin-drawing ko nga aso anang kagat kanimito eh. Isuday ta. Aaramatam iti kinaimpag ti inted ko kan ka, Lara. Naglablabas ka. Iso nga ita. Sagrapang mati impasagrap mo kadagiti padam mo uping. Anya? Ay, saan aan sisit? Kasyan na ko ma. Saan? Si kamot ti kagatan ti aso. Akin pumutan ti maikan biyag amon munyi ka. Saan? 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 Lara anak. Agring ka. Lara. Nanang. Agtagtagainap ka anak ko. Mabatbatibat ka. Itay pa'y lang nga asog ka nga asog ang nakaturog dito'y papag. Kasta ka di, Nanang. Wan anak ko. Ala, bumangon ka dita. Tay dalimanik mo day talapis kan papel mo. Kalpasan na, sumrak kan tamangan tayon, ah? Wan, Nanang. Ay. Tagainap lagayam. Ha? Dahito'y alapis? Ay? Dahito'y tay lapis nga intad kanyak ti asisit. Ay, mabuta nga ka mga ramat iti dahito'y alapis. Ang mga nudyak maaramat iti husto kat madusa aktupay. Saan nga rod nga inaramat ni Lara ti lapis nga intad kan kuana ti ansisit ubing. Taamken na nga ang mga no di na maaramat iti husto. Kat no anya pa'y dita ti mapasamak kan kuana. Akas iti na itagtagainap na. No pa'y uyawanda, di nan inkaskaso. Dagiti manguyaw kan kuana apada na nga ubing. Kat nakontento ni Lara, itinuan niya la ti adda kadakwada asa nga pamilya. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing?
Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.